Kwezi wananyangu maraya Komori, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo suku nzutukufu mana ikipi yatru isikabili imatshi ya pvili ikao nde raidhi ridjidhumania orende ndre ipare. Fa ima na pvendzo pvendza ile raini nlaguo pvanu. Nitrendreze nambie ikipi yatru ya Komori, wema na zinguvu nitsahao niwapvezo, nde ntso wapvazo fardhaini, mana iyo nde ndrongoo ritsahao risilindra ushindzi kamwe ngwapvendze biidhnillahi lkarim. Rendre ripare ushindzi harimwa imatshi iyo, Mwezi Mungu aridjaanlie, rendre ju na ju harimwa utukufu kamwe ngwapvendze harimwa mkabala wa imatshi. Fa ima kabla tsangia lisuala la imatshi, tsina ndrongoo muhimu ya usikitifu ikao nisiprofite ile weni ilio mbana pvwa ferveur harimwa intsi yatru yalekiana na esport, ile niunge mhono na porte isoutien massif yangu ha mwananya mkomori ikao tsiono video na pveleshidziwa yele weni pvanu tsidungu hiwona na dungu tsimaliza nde narenga ahadi mansima pvanu nilague. Nde mwananya mwana wa shimdjini Mtsudje, mkinishiha pvale, rongolwa Khaled, au mwananya mkomori en tout cas, ikao afanya déclaration ya dénonciation publique, abrave i honte, abrave zi ya maudziro, abrave zi inamna atsorongodziwao, ne aje aheye usoni mwanyu, aridjidze huka aka victime, au waye victime wa wantru ikao wana dhwamana Komori za hushangiria mpira wa boli, ne wasidhulumu wana wantru, ce sont des prédateurs sexuels, ikao wasiprofite ushababi watru, wa mashababi ikao raha harimwa imipira, au raha harimwa malangadzo ya spori, wahabuze, na habuze, na habuze wana watru, au wananyatru, au ulibea latru, harimwa mipira ya boli. Hazizo kwezi watukufu. Nisilaani zitrendwa maordezo zikao za kudungu ra kudungu zikia. Mba fulani kadha pvwa wantru wo harimwa zi sport, milieu za sport izo, wo wana twabia mbovu, wakao ndo wazifanyao, au wana kadha, au wana kadha. Beka pvaparo lawa mntru ahima akabili hayi djitihadi, au hayi hazi nguvu za Khaled azifanya malgré ya zi maudziro sociologique na za pesanteur sociologique za intsi yatru, na zintrongo ndziro asubutu akabili ulimengu awambia mba waye victime wa prédateur sexuel ikao wo dhwamana, mana kamrongoa lidzina be tsiono harimwa zi commentaire za wasalia, warongoa wamuidentifier, wambi nafsi tsakia lidzina lahe, fa ima pvao tsi mrongoa lidzina, be wo dhwamana ikao wami tsimrencontre harimwa matshi menyengi za shikomoro. Mana ka dhwamana wa boli, wa ekipu zilio mbana, yatru, ya ekipu yatru ya Fegafu, ya henda Ngazidja, rakojua riteze matshi na wao, au wami nakojua tsika tsitswaha, nende nasinye harimwa zikipu za mbili za mdjini hao, kade Jasemu, kade Elan Club, ikao tsika tsitswaha nende nasinye woho, nenteze boli woho, ya à l'époque ya mrehemulwa Muktafi, na wangina, na wangina, be tsaka ndateze boli mkabala woho, rasa. Be nisi imagine, huka imaha iyo Khaled, apvara nishitrendwa sho, mana arongoa mba takribani, katsi yelewa commentaire za mwananya ikao nde atarajamu zo zikao nda zangia harimwa zitrini, autour ya maha 15, tahupara maha 17. Iyo nde maha ikao waswasalia, wami binafsi, harimwa lipvandza la maha iyo pvapvo, tsiteze boli Komori, tsende Maurice, harimwa Jeux des Îles de l'Océan Indien, alhamdulillahi, wantru wakora encadrer isuku iyo, wa wantru madhwamana, riloteza imipira, rakopvendza iboli, nisi imagine, ya ngwima ya uwana wa Komori, walibeya lo. Inamna ikao nde wapvendzao mpira, inamna ikao nde rako, ntsosubutu tsike agime, tsirongoa rako abudu ya mastari, madhwamana ikao wa boli, wakorishangiria, hahuona mba ratsopvendza rika orde wao, ratsopvendza rika maorde wantru wa harimwa inamna yo halo, ridjo rikie amba dhwamana maorde uwo, c'est un prédateur sexuel, ikao asiprofite de l'innocence ya mashababi, asiprofite na ihuka mba wa mashababi wasimu adule na humona mba waye mntru mteza mburu au waye kadha, ile asévisse, afanye acte zikao zo acte za udhwalilifu, asubisse, afanye acte za viol, je le dis clairement, ce sont des viols, parce que mwana mtsa wa imaha iyo arendwa twabia mbi maorde zo halo, zo ntrongo zikao zo ntrongo ndziro. Hazizo kwezi watukufu. Ha lidzina langu personnellement, na ha lidzina la kakula shababi mpvendza mburu, au kakula mndru ikao, wedjuwa amba mburu, yo ntrongo ikao, au sport, yo ntrongo ikao, yiri permettre wengine mwasi, ridje épanouisse, ha uteza boli, ha ladha na furaha, ta yiri tsongesa rende harumwa ntsi zangina riteze, ripara na malivo, ripara na nafuu, rivendze yo boli, rirudi ritiliya nguvu na ushuhuno harumwa emidji. Risilaani zitrendwa zo, hau wawe ikao, washashi, mana tsi nde wontsi piya. Washashi be, washashi tsi washashi hapvu, mana harumwa imilieu ya sport, pvwa wantru ikao, wana twabiya mbi, za habize wananya, za habize wana, za habize wana wantru, nos familles leur fait confiance, wawambiye amba wana tsawo na muwaalimishe, na pvale yani ma prédateurs sexuels, nde waliyo pvale warendao zitrendwa zo. Hazi zo kwezi watukufu. Nisi profiter solennité ya isuku ya leo iliyo mbada pvwa mpira. Mana zini zi moments festifs mort ndezo, zo nde zi moments zikao zo djiviya ma prédateurs sexuels, parce que c'est le moment où ye haiba, na zihairi, na zintrongo, na pashiya gari nirendre, haya naridjo rendre, au et cetera, i profite d'abuser wana wanyawe, warendre twabiya mbi, mort nde zini zikao zi dénoncer wana mwananya Khaledi. Encore une fois, wami Kaisi, en tant que ancien joueur wa mipira Komori, ikao tsisika tsi sélectionné harumwa les Jeux des Îles za moins de 18 ans, rendre Maurice rarege avec une médaille de bronze. En tant que ancien joueur wa club emblématique ya shikomori ikao yirongolwa FEGAF. En tant que mwana asomeswa mburu Komori, encadré wana wantru Komori, yatsongesa ukawa ustaarabu wa hikima ya boli rapvolwa, yuritsongesa tsitrendre, joueur wa boli Bushini, harumwa première division Bushini, kade FC Port de Tamatave, ne kade MMM, au pvwangina na pvwangina. Nisilaani kabisa kabisa. Nisilaani kabisa kabisa zitwabiya mbi zikao nde zirendwao na ma prédateurs wadzamao derrière le paravent ya hukamba wo ma entraîneur au wo washangirizi wa boli, ne wahidhulumu wana wanyawe, wahirendra twabiya mbi mort ndezo halo. Ni supporter encore une fois i soutien yangu à l'adresse ya umwananya Khaledi ikao nde afanye déclaration. Nimwambiye amba ne rapvwadzima wasi wasaliye ikao risiwana pour assainir i sport isike na twabiya mbi mort ndezo halo, risimunga muhono, na naika pvwa haja zikao asifikiri ba harumwa comité association, au harumwa ntrongo yangina ritsodjo rimsaidiye yo, haina mna ritsodjo risaidiye rike pvwadzima na waye, pour créer groupe au club au peu importe ushangirizi tsushino rimfanyeo, ajuwe mba na Samina wa Antoine, rikubali amba rapvwa moja na waye, rimsoutenir harumwa introngo yo pvapvo, ile rijuwe, rirongodze ya madhwamana wa sport ya Komori, waelewe mba lazimu pvufanyilwa opération main propre, pour rile dégager zitwabiya mbi na wantru wafanya zitwabiya mbi usoni mwa zi football, particulièrement zi football za shunatsa, ze zini zongolo zi football à sept, wanu watezao zi boli za wanyangu teteni tauheya tawaje wajo wangiye, et cetera. Hazi zo kwezi watukufu. Lera nini la govani nisimu interpeller u ministre docteur Takidine, vale dalo, docteur Takidine Youssouf. Wo ndo ministre wa yezi mbovu zini zilio Komori, fa imma wo ndo ministre wa sport ya Komori, ne jeunesse, emploi, travail, art et culture. Nimwambiye amba ne, il est de sa responsabilité, waye ho agisse immédiatement, harumwa mkabala wo pvapvo, parce que intsi yatru twabiya zo zofanyishiha, wantru wengi rozikiya, wasaliya wo wona haya, wasaliya mkini huka pvwa ma victimes, ikao kawaone video ya Khaledi bo watsoone dénonciation nifanyao pvani, wapvendzo pvendza wantru wao, wapara, waono sirikali, au waono madhwamana ya sirikali, wandrisa hurenga introngo ini pour que les langues se délient, ile wawarendrwa zitwabiya mbi zini waelewe mba kawasiweke, warongowe, wa dénoncer, wala wasitsoparo tsitsa mtru, mana Khaledi yanyesa pvani mana unu afana na mdjomba, mana unu cousin wa mahe, be wo dhwamana wa boli, wa quand même, wa notoriété ikao, dzina lahe la irongolwa, tsisi lirongowa pvani pour des raisons mtsozijuwao, zo raisons juridiques, j'ai pas besoin de livrer son nom ici. Mais par contre, ya madhwamana walio Komori, wasijuwa zi dénonciation zo ntrongo ikao yarongolwa. Hazi zo kwezi. Nisimdemande ministre Takidine, docteur Takidine, na ministre Djaye, na kakula wantru ikao nde mrongo waomba musiwana suko u zi actes za upédophilie zifanyishao na zi actes za zi viol zifanyishao, zo tukiza au kasimdjiviani particulièrement s'interpeller de wo walio harumwa domaine ya sport. Nimwambie mba il est temps d'agir. Il est temps d'agir pour assainir i sport isija ya gangréné hana itwabiya yo ta yaja trendra mana kaka mwajise. Kaka mwajise, ispori, isijo trendra, igangrene ne twabiya yo, taike mba ndelo, wantru ngwari fimoja ulango wanu vavo zulo zontsi pia. Wantru wajo waelewe, amba vavo harimwa spori ya Komori, wantru pia ndio vavo wo, wavura mundru, wendza twabiya mbi, wa abuse wo, au mapédophile, mana watsojo wadhulumu ta wana tsantru mama wafanya mi basket na mikadha na mikadha. Wadhulumu wana wao, wafanya zitwabiya mbi zo vavo, wantru watsorongoa amba vavo nde hali yatru wontsi pia, wantru walio harimwa spori zo nde zitwabiya zo, nde zitwabiya ndo nazo. Na ika kamwajise, parce que kamtsojua mwa protéger minorité, une infime minorité de prédateurs, mais qui sévit de façon brutale et surtout de façon inouïe, udhulumu wa ushababi wa Komori, na ika kamwajise, vavo mjeledza wantru wawo, wa perpétuer encore davantage, harimwa zitwabiya mbi zikao, nde wazifanyao harimwa zintrongo zinu. Nisimdemande le président de la Fédération comorienne, Said Ali Said Athoumane. Monsieur le Président, pvanu uliyo, nami ntsijua amba ivideo inu utsoiona. Ilazimu wamvaye onde de choc harimwa fédération ya sport ya football ya Comores. J'irais même, nirongoe mbe i déclaration inu ikao yafanyishiha. Na i notoriété ya mntru ikao nde a mettre en cause harimwa hadisi inu pvanu. Na inamna mntru wori mdjuo harimwa zi milieux sportifs zatru za shikomori. Na inamna mwanamtsa una ko dénoncer, mwananya una ko dénoncer introngo ini ayirongoa amba ne il est convaincu mba tsene wayi weke wahe. Et que je suis convaincu moi-même, bah, ce n'est pas seulement les clubs za sport za u entraîneur unu afanya hazi, nde zilo na itwabiya nde pvwana zangina forcément. Nasudemande, Monsieur le Président de la Fédération Comorienne de Foot, wawe mntru ikao uenshi harimwa zi milieux za centre de formation sportif za shimwendze, wawe mntru ilio zi méthodes zaho za ulezi wa sport uzinshi nde mwendze hunu, yo nde mana mengoni mwa za zitrongo ndjema zirengeledziwa Komori, uzitriya ondziani, nde ivo ndo mba uno ustaarabu wa shimwendze hunu. Il faut envoyer une onde de choc harimwa milieu sportif, particulièrement yatru ya fédération ya foot. Y compris même vous déclarez wa mémorandum ya suspension ya championnat, une façon de montrer aux gens, imana wa Komori wajue mbe imana ya championnat suspendé wa. Baisha ukia une journée, ya journée moja nde suspendé wa mbili au ntraru, za ahirishiwa, wa Komori wajue mbe imana za ahirishiwa, mana pvwa wantru wafanya twabiya mbi, za hurendra twabiya mbi, za huvioler wana, ha wana tsa wavolwa dhwamana zao harimwa zi milieux sportifs. Nde imana non seulement ra suspendé, pour montrer mahodza yatru wasi wantru ripvendzao sport ha ukweli, arudi rijidze na wawo ikao watsodjidzisa siku iyo mba mana ntrini basi championnat suspendé wa, amba mana pvwa wanadamu walio na twabiya mbi, wadhulumu wo wana wantru hau wavioler na ufanya acte za prédation sexuelle, harimwa wantru wakie, wa walio mbali waelewe mba waona dja watsojua warongowe, ili ipermettre wanadamu walague fanyilwa opération main propre. Karitsojua rarua zi, radjambia mba yatru fédération, nde kaisina zitwabiya mbi zikao nde zirema omo ulimengu. Ta leo pvwa wasuli mwananya ikao a dénoncer zitrongo zinu publiquement, a citer zi équipe za wantru wanikao mntru unu aka dhwamana, nimrongoe mba wala tsi nde équipe yo tu, parce que on n'est pas en train de cibler une équipe. Introngo ini irongolwa pvanu, ini dénonciation yafanyilwa na mntru aka harimwa équipe. Twabiya ikao itsojua iparohana harimwa championnat za zintsi zatru zontsi pia, harimwa masiwa yatru yontsi pia, na harimwa zi club zatru zontsi pia, wengini mwazo, tsojua, au ushashini mwazo, tsojua parohana wantru walio mba pvwa zitwabiya zo za pvapvo. Iyo nde mana nimudemande, Monsieur le Président de la Fédération, amba acte mort nde ketsojua ya passer sous silence parce qu'on est dans une mwaha wa fête na boli. Acte mort nde yo, ilazimu imarkewa, iprofite i Fédération Comorienne de Football, et j'inviterai même les autres fédérations sportives za Komori, ka za athlétisme, ka za basket, ka za volley, peu importe, mwafikiana à l'unanimité, mususpende toutes les opérations sportives pour apporter d'abord le soutien à cet enfant, à cet homme aujourd'hui, il était enfant à l'époque, parce que aka mwana shoni, mwamtsa, ako pvendze sport, ndo waswasali ya raka harimwa zi milieux sportifs, rimtémoigner solidarité yatru, harimwa hadisi inu pvanu. Risuspende zi i championnat. Baisha journée moja, ile ike journée solennelle ya shidza na udu harimwa zitwabiya mbi zikao nde zirendwa harimwa zi milieux sportifs, ile itsongese, kakula mntru atsojua mba i championnat atsodjidzisa, basi zi match kazisitozwa leo mana ntrini, ambilwa mba zi match kazisitozwa leo, mana rina usikitifu harimwa i boli, pvuparohana mba pvwa ma entraîneur, au pvwa ma washangirizi wa boli, walio na twabiya mbi za habize wana, na twabiya mbi wawarenda uzo. Iyo nde mana i sport yaziwa isuku ya leo, au pvwarengwa mesure, mba isuspende o championnat pour une semaine, au quelque chose comme ça. Ile lifikira lo, lifahamu lo, liendelee jusqu'au fin fond ya imidji ye zintsi zatru zilio mba zo suivre zi championnat, wajue mba i championnat suspendé wakati ya boli, kadi ya basket, kadi ya volley, au nom ya hulaani zitwabiya mbi zikao nde zifanyilwao harumwa zi milieu sportif, na ma prédateurs wadjidzamisao mengoni mwa zintrini zo. Je demande à l'équipe ikao nde walo ne dhwamana ya mtru wo leo aliyo entraîneur, amba immédiatement, immédiatement, au nom et au respect ya wawo waliyo mbana ya ye ma joueurs ya tezo boli, na mumsuspende mtru wo harumwa zi milieu zo. Kartsono wamba suspende wa ivo ametewa en cause, vo ça veut dire mastrongo zini nde halo au tsi nde halo. Non, il y a la présomption d'innocence. Mais mwanadamu aendra, non seulement ta dénoncer mba uwo mdjomba, donc au sens large du terme comorien qu'on l'utilise, a dénoncer mba uwo entraîneur wa mdjini, asubutu akabili, kafanya déclaration anonyme, be akabili wanadamu awarongowa. Na mrenge charge émotionnelle ne courage ya mwana unu, mwananya unu, rimsoutenir, rirudi, rihafadhwi na uwasalia. Si le club wamrumia wa entraîneur unu leo, kawafanya geste, mana wadja mema wasi mprotéger entraîneur pour son honneur. Vavo ça veut dire wafanya pour son honneur, mais ils font un bras d'honneur aux vrais sportifs et au sport, parce que wadjambia amba ne walazimu wamidze trumbu, wamidze ngama, watsomole béton, uju wabalilie, ile zitwabiya zini zisijilwana. Kaisuro wamba mwahi msuspende. Même lui, et je demande à cette personne, à cet entraîneur mis en cause, amba pour son honneur, s'il lui en reste un peu, au s'il estime qu'il n'a rien à voir, au asidja meme lazimu adjidéfende, itsomlazimu waye adjidémette de ses fonctions za entraîneur, adjimette de côté, ile ajue aendre andra adjidailie devant ya zimahakama, na vavo natso demande te ministère de la Justice yatru ya Comores, na i ministère ya sport, wabuwe information judiciaire conjointe avec une association, avec la Fédération Comorienne de Football, wandrise, na ntsi demande na Fédération Comorienne de Football, wadjiconstituer partie harumwa i plainte, harumwa i démarche yo vavo, ile wamapporter ye kaledi, izi nguvu zitsomtsongesao non seulement aone mba il est certes victime, mais aussi c'est une victime qui a le soutien za zi instances zimwaccompagnao, une manière itso permettre wantru wasalia walio mba wa ma victimes, waelewe mba kawatsonda wadjipara weke et isolé comme Khaled le peut l'être, na eka mumwabandonné wanyu wasalia. Watukufu kwezi, rontsi pia rovendze sport. Watukufu kwezi, rontsi pia rinshi harumwa sport iyo. Watukufu kwezi, rontsi pia karapara bahati mbi ra croiser ma prédateurs maodo wasalia wa warongo. Fa ima risijua amba zo za dénoncewa. Pvwa wakati remo mana karaparo zikia amba, ah, wantru wari fulani kadha, ule entraîneur kadha, ule ariwe, we amba wana tsa, we, pvandza fa intro kadha. Isuku zo, zo ntrambo. Mana zo twabia zikao rakozikia. Be waswasalia, kapvwa paro la mntru akane courage ya Kaledini ahima wafanyilwa zo twabia zo, wazidénoncer, au ambia zo mntru, ivo mntru arongoa amba fulani anambia, de nda undra zindra za dénoncewa. Iyo de mana ndrongo mana les instances sportives comoriennes, kamtsojua mwafanya l'impasse sur cette, harumwa i bombe iyo ya lâchewa harumwa i milieu sportif, i dénonciation yafanyishiha, mwarongoa amba musiprotéger wanadamu, au musiprotéger kadha, au musiprotéger tiji kadha, au kadha. Mntru lazima protéger vavo c'est la victime, na mntru lazima protéger vavo c'est l'honneur du sport, mntru lazima a protéger vavo c'est l'éthique du sport. Iyo de mana nimwambiao, nisimdemande. Mon ami, Ali Mohamed Ali, wa communication ya fédération. Nisimdemande Kaniza, ikao waye mntru wa fédération yatru Comores, arudi c'est un des représentants wa le président wa i section ya shontru mama mkini mada ile de CONCAF, ile tijini ntsi dala yi. Mais elle occupe une instance, une responsabilité dans les instances les plus du haut sommet ya Afrika. Itsomrisiani ke matwabia morde na halini hatru, ntsiju hatru, twabia zini sijiri, be musizibalilia. Na ika kamwadji, kamwahima, mwazirenga miheno mili, mwahafadhwi sport, c'est le sport qui risque d'être victime de ça. Na vavo waswasalia, ritsomrengani, ritso cibler les responsabilités zanyu, parce que ça serait un silence complice, ou un silence qui a jeté l'opprobre. Harimwa sport ikao, yo vendziwa na wantru wengi, yo shangiriwa na mabénévoles wengi, walio na adabu na mastaha na majoueurs wawasaidia na huwavendza sibabu, parce que ces joueurs-là, wana jeu ndjema na kadha. Je le dis et je le répète, waswaswali riteze zibolizo, harimwa emaha iyo, rende harimwa sélection, riteze harimwa ziclub, alhamdulillahi rabbil alamin, on n'a jamais croisé ces prédateurs. Ce qui veut dire que dans le sport, il y a des gens qui sont dévoués pour le bien-être ya wana mudji, arudi wa encourager wana mudji pour s'exprimer, wadjépanouisse, et cetera. Il faut pas qu'il y ait un amalgame entre sport na zitwabiya mbi zo vavo. Nde mana ndemande aux instances zidji prononcer très vite. Et je demande aussi les associations victimes, associations des victimes des enfants, des associations des enfants victimes des abus sexuels, wadji regrouper encore davantage, waparanye ne fédération, pvuparohana wa ntrongo vavo, ile ntrongo zini zisizie. Wallahi, l'anzimu ntrongo zini zahizia, zibaki dans le silence, wantru walio na zi responsabilités dans les instances sportives comoriennes, watsorenga responsabilité, mana vavo c'est eux qui ont jeté l'opprobre et la honte harimwa isomu yezi sport za Komori zontsi pia, passe pour protéger un ou une personne ou et cetera, et cetera. Hazizo kwezi watukufu. Nisizia harimwa mkoa wa vavo, nirépéter une fois que Khaled, tu as notre soutien, non seulement le mien, mais aussi soutien ya kakula Mkomori, na kakula mvendza sport, ikao zitwabiya mbi zo zisimrévulser, zitwabiya mbi zo zikao nde za hudjirishia. Comme tu l'as dit, tu es une victime, harimwa situation iyo, mais aujourd'hui, tu es passé comme un héros. Hihuka hamba tu as pris le courage à deux mains, usiki daula ndzima na ntsi ndzima uyambia mane, je refuse. Wa muhuru wa zi, na zitwabiya zini zirendwa comme tu l'as dit dans ta vidéo. Peut-être kutsoshinda wa sauver wontsi pia, be neka ushindi usauver umoja, au usauver waili, c'est déjà un combat de gagné de ta part, ou une bataille de gagné de ta part. Je suis convaincu que c'est la bonne démarche de wafanya, na waswasalia risoha porter soutien yatru, wala karitsowoya kudénoncer, karitsowoya hurongoa, tu ne seras pas seul, Khaled. Tu ne seras pas seul dans ce combat. Nous sommes nombreux à avoir été des joueurs aux Comores et on a évolué dans les clubs comoriens à notre jeune âge. On a participé dans des sélections. Moi particulièrement, j'ai été sélectionné, j'ai joué les premiers Jeux des îles de l'océan Indien à Maurice, les moins de 18 ans. J'ai joué dans des clubs prestigieux aux Comores comme FEGAF. J'ai même failli signer avec Elan Club et AJSM. Et AJSM, à l'époque où il y avait mon ami, le regretté Mouktafi et tout ça, qui jouait là-bas. J'ai joué à Chouani Club. Donc, j'ai joué un peu, je connais le milieu sportif comorien. Et donc, je suis de tout cœur avec toi. Et dans tous les cas, je t'apporte mon soutien et ma disponibilité à me joindre à toi et à d'autres personnes pour mener ce combat à bon port et faire déguerpir tous ces prédateurs dans le milieu sportif et assainir le milieu sportif de cette petite minoritaire, mais qui est une minoritaire prédatrice qui fait beaucoup de mal à la fois à nos enfants ou à nos frères, mais qui fait aussi beaucoup de mal au sport comorien. Azizo kwezi watukufu, mkabala wa sport ya leo, leo nde match. Rontsi pia, encore une fois, risa porter soutien harumwa club yatru. Nisambia particulièrement wawo ikao nde walio mbana kawadze ya zintrongo za sport zinu, au kawasijua pvahanu ralawa wasi wa Komori, ta pvahanu rawaswili. Nuwajidze mba wasi wa Komori, avant ya 2005, rakoteza bolt harumwa libavu la tuzo, i ekipu yini itsongesa leo riwaswili harumwa jarada ikao, wasi wasalia karaparo fikiri suku rakoteza mpira, namba suku, mengoni mwa suku, ritsokentsi unyuma mwa itele yatru, ribwe ya matso neriki udzima masiwa uremwa hule, ibera muisipepeza unadi ukombozi pia ye daula ivenu harikie, tarisusu mwili urudi hali wanya wangina wasusu mwili, hajua na furaha na raha. Hazizo, pvozi rishindwa. Rishindwa, mais on n'a pas démérité. C'est aussi l'expérience. Mtru ya mwenda harumwa match maore nde zile hale, wakati mwengi, i émotion ya i match, na i ampleur iyo jua humparalyser mwanadamu teke mba kashinda atowa zinguvu zahe namna zikao nda kulazimu azitowe. Yo tsongesa uka mndru adjisente un peu paralysé, kusijue namna utsoteniwo, c'est des choses qu'on a vécues, peut-être à des échelles un peu plus bas. On n'a pas la prétention de dire qu'on a vécu les mêmes émotions que ceux qui sont là-haut. Mais par contre, c'est des choses qu'on comprend. Nde rielewe, Amba ne iskori ile yafanyishiha pvale. Nazo zitsodjao, risimia Mungu zike ndjema rana zile. Be quel que soit namna zitsodjao, ritsoparo dala ufahari watru wa hukamba ne, riwaswili harumwa zidjarada zile sibabu de ekipu inu. Ekipu ikao itsongesa leo itrende de marqueur, le seul marqueur ipermettre wo Wakomori wadji retrouver autour avec une grande fierté ya hukamba wasi Wakomori rina ufahari, risidjirema mhono shuba rongoa amba rina ufahari. Donc lilo fuvu kuu halisi. Lo fuvu kuu halisi ikao, nakotsaha nilitekeleze pvanu haswatwa nambiye de wananya ikao, wo wasoutenir équipe yatru, pas parce que wo djuwa ndrongo za boli, au pas parce que wo ma sportifs, mais par un profond patriotisme sportif, et on leur remercie. Wasi décevoir, wadjambia amba, ah, pvale finalement, rishindwa pvo zi, pvapvo, non, non, sport c'est ça. D'ailleurs, mwa mosoma ya ma journaux ya mwendze pia, i prestation yatru isaluewa, i namna yafanyishiha be, erreur de débutant, comme on peut le dire, les atsongesa uka riwaswili harumwa idjarada maore ile pvale ya treni. Pvapvo, narisoutenir équipe yatru. Nari apporter, nami simia Mungu kamwe wapvendze, tsikatsambilwa leo ne i Mana Sport, mana i livraison nge mayo itsodja leo, on croise les doigts, Mungu nadjaanlie waswili, be yahe waswili, déjà urso itia, kaya waswili, ça n'entamera pas notre courage, ya wi disponibilité, uka risoutenir équipe yatru kamwe wapvendze. Trongo yangina kutsaha nirongowe pvanu, ili yombana, isi dungu tia mwa polémique sur Facebook, de mkabala wa wantru ikao, quand on parle de la sélection, le plus souvent, yo sélection ya shingazidja, yo sélection ya shihavi, yo sélection kadha, yo sélection kadha, et cetera. Il y a deux choses zikao, zo za muhimu zo hurongolwa, be zina djarada mbili zikao, imoja ritsodjuwa riyelewe, imoja karitsodjuwa riyelewa, na wantru wadungu itia, wa wantru ikao i polémique ya sport ikao wasi pvapvo. Pvwa mahodza yakao yo ritaabisha waswasa liya rala masiwa yangina mba tsi lisiwa la, dibo la tulanga zidja. De ihuka mba équipe nationale yatru ya Komori kaya paro shindra yaenda fanya tournée, yaenda Ndzuwani, au yaenda Mwali, selon mes informations, ne namna nikiye wantru wa morongoa, yanda yateza mwampavi, ili ya créer communion na ze équipe zatru zilio oho, wandra ona ma supporters walio, wandra waonaja utukufu wa équipe yatru. Mana, mhaliri nishi wo mwendze, unima mtru pvendza aone joueur, wahimona tsamna tsao yo kaifana neka kwa mona umono tutele, na wahimona tsena yo huzidisha ngoyi mayo, et cetera. Yo haki mwana Mndzuwani au mwana Mwali arongoa, mais c'est dommage, na mtsikatsi irongoa pvanu nyangu mwandroni, katra qualifié, tsikatsi irongoa mana mfanyi jitihadi. Tayike amba ne isukuru malidzao, ridjo endrao harumwa i campagne nationale, ya internationale ya hondro teza na zimatshi zo mbele oho. Idjaanlie huka wasi wa Ndzuwani na wa Mwali, wananyatru walio wasalia. Washindri, wapara watabaruku mpavi pvwamoja na zimajori yani wawaono wajao, et cetera. C'est une tournée nationale. Iyo tournée ikao yakolazimu ivire, wantru wavire, wavire mpavi, wateze. Mana wantru warongoa amba, ah, kapvutsusha wateze matshi Ndzuwani, mana ze équipe zao, au Mwali, au mana zo, zi terrain zao, kaza homologuewa. Je parle pas de match. Je parle juste des entraînements. Mana équipe iyo yatsodjuwa yendre ho équipe nationale yetu ya Komori mo fa préparation zayo. Watsodjuwa waende wantru wadzali, wangalia mwamwaye. Warongoa amba, bon, ok, il faut créer les conditions za hupermettre équipe ini yendje pvani. Indri yafanye entraînement moja Ndzuwani, ifanye entraînement moja Mwali. Ile itsongese wapvendza sport, au Wakomori wado mabavu yao, waonana na shaona watukufu wanika wado warivinga ombele oho. Yo haki ya umwana Mndzuwani, yo haki ya umwana Mwali, isuku itsoka udarongoa ntrongo iyo mana, yo huka ifanyishihe, yakobe vi ifanyishihe, beka kafanyisha, ikusuru, beka yavundza mo. Au, itandisha, be iyo tsi ndetso tsongesa wo, hula mtru arongoa mari, pvapvo mi ntso soutenir équipe iyo, mana kaka dja Ndzuwani, au mana kaka endra Mwali, au mana kadha, au kadha. Wallahi l'adhim. Mtru atsorongoa kalima maore ndelo, wo tsi mtru mba kotsa soutenir équipe iyo. Wo mtru apara prétexte, ile ajue arongoe, namna ikao nda kotsa arongoe. Be na hika kweli wepvendza équipe. Na ika kweli wepvendza équipe rudo sosalia. Atsorongoa rudo wami dhani ndrongo pvanu pvana, risunga mono équipe ini, be isha ukia, pvamwa, équipe yatru ini, équipe nationale yatru, be, yiritaabisha mpavi pvo ilombe équipe ini kashuka dja uyanda profiter ya ambiance na ya wanya walo masiwani, walio Ndzuwani, na walio Mwali, be, iparwa na badi walio tu Ngazidja de wadungu wao na, et cetera. Wo fahari rapvendzo pvendza dja uru partager na majori yatru. Lo fuvu la mahaba, kapvatsi mtru atso condamner mtru bari, ari fulani, asambilwa ntrongo ya shinamna ari, mana arongoa amba kutsaha wone équipe Ndzuwani, pvapvo lazima ambula amba pvo wo ukutuzi. au kadha, au kadha. Non. Ye mahaba. Mndru kadjo ukondane wa mana una fuvu la mahaba, watsopvendza ulitsanganyisa na wantru, be wantru wale kawadja, mwadja mwalitsanganyisa, utaabiha mbapvi. Sur ce point, iyo, côté iyo pvapvo, rina haki rontsi pia. Pvwa côté yangina ikao, wantru wa lancer we polémique iyo, wotso wantru wa paro teza boli. Wala wotso wantru ma sportifs. Nde polémique yoka, apvale, wasi, oui, équipe yo kayisina Wandzuwani, au ina Wandzuwani waili, au ina Wandzuwani wararu. Équipe nationale ya Komori. Ile, tsi nde madéputé ya Komori, ile tsi l'Assemblée nationale ya Komori. Mais lazima ufuke circonscription, Nyumakele mbili, Domoni mbili, wakati wo Wani, renge na moja Mtsamdu, renge na moja tsena Mtsamdu ta upara, Mtsamdu ta Mirontsi, wakati wo renge na circonscription yangina, Mirontsi ta upara Bandrani, Mtsamdu ta upara Bandrani, wakati wo rirenge circonscription ya Sima ta huwaswili moya upvandre woho. Na Mwali na zangina, na Ngazidja zangina. Na tafadhali. Équipe nationale, l'entraîneur, il prend les meilleurs des Comoriens. Quel que soit pvahanu watezao, na quel que soit shisiwa shawo wadzwala, na pvahanu tsoko pvontsi wadzwala, awarenge, awatsanganyise pvahanu, wateze boli, wa créer dynamique équipe, waendre, wana waridailiye. Pvanu pvo djo kata joueur hodari. Be likana comportement iliyo mba na entraîneur djama mamtrole na imrenga tsimtia pvani asi risque ajo perturber rahana ou apporter soutien, arongoa, non, non, tsimrenga. C'est le choix d'un entraîneur. Je le dis ici parce que souvent, cette polémique est lancée par des frères, wananyahu wa Sindzuwani, wa ilancer polémique, yo ntsanu wambiye trongo pvani. En 93, leo ini mwamwanga l'équipe ini rona ipvani. Sur les 28, pratiquement, je pense que i 25 au i, tsi i 23, wo wadzwala Farantsa hunu. Rina wana wa Ndzuwani watezao boli, hunu wandrisa aja watezao boli, au et cetera. Be kawa intégré mwa équipe, parce que pour l'instant, rasa kawa waswila mwa zijarada zo, waswila mwa zijarada zo, Mauri Yasini, Yun, wapvo, wapvo. Na wangina watso découvrir wao, be peut-être kawa découvrir wao, be de mwisoni, ka toujours intégré wao pour ne pas changer la physionomie du club. C'est comme ça que ça se passe. Et je le dis, wawe ikao ndo wadunguro, kwamba kapvatsi wa Ndzuwani, nimwambiye ntrongo ndzima, mana mna parteza boli. Nimwambiye mama katraka wa hodari, rakana major wa hodari, kapvatsi mndru akodjidzisa suala lo. En 93, makati Komori rakwenda Seychelles. Il y avait mon enfant, il y avait Moutar, il y avait Disco, il y avait Souskai, pvale na deni tsena, na Djanfar Alice. Wao watsanu. C'est cinq. Wao watsanu. Wao wakala wa harumwa équipe moja ya Shuwani irongolwao FEGAF. Pvukana mndru arongolwa na joueur wangina tsena, le maire de Wani en Senene. Wao wa Shuwani wangina, c'était la sixième personne arengwa Wani. Suku iyo, akoteza harumwa équipe irongolwao Eclipso. Ça veut dire, suku iyo, ces six personnes, kapvatsi Mkomori atsolawa harumwa ntsi yangina, arongoa, ba, ule kako mérité, au ule kako renda kadha. Wao sita wala wa Wani na wao waende harumwa sélection iyo. Parce que suku iyo, ils étaient les six meilleurs à leur poste. Iyo nde imana, isuku iyo wakorengwa, waendre oho. Na ma entraîneur wakowarenga oho, isuku iyo wakowavinga waka wa ma entraîneur wa Ngazidja, na Afrika mkini wa Ndzuwani, au be ma entraîneur wa Ngazidja, ndo wakowavinga wengine modo, wakwenda nao oho, et cetera. Wakorengwa. Donc, vous avez voilà, entre autres, des polémiques, mana kapvatsi Mndzuwani, mana kapvatsi kadha. Nsoro, en 95, makati rakwenda Maurice. Makati rakwenda Maurice. Rateze zi Jeux de Jeunes. Awani pvirengwa ma joueur maili. Nde wami na mwanyehe wa Mangu. Wantru waliona polémique ya ukamba msirenge nde Ngazidja tu kamwarenga na Ndzuwani. Est-ce que suku iyo ko lazima warongoe msirenge nde harumwa famille ya Maxwell tu? Mana kamsirenga mndru wangina wanu hunu mndru renga wantru waili dagon mule. Parce que ce jour-là, on était les meilleurs. Wami na Mwayadi, on était les meilleurs. Kapvatsi mndru ako contester. Suku iyo. La preuve, urende Maurice. Riregea, on l'a confirmé là-bas. Les attaquants raenda oho, mengoni mwa wantru wa briller oho, j'en fais partie, Mwayadi, Yakuti, wa Shidomoni. E na isuku iyo nakomwambiani iyo, isuku iyo rakwenda wami, en 95, wami na mwananyahe na oncle wangu, mdjomba wangu, rika harumwa sélection ro waili. Rilawa vavo, mndru adjadunga vavo, Dedeni Mtsamdu, pvuka Abwamu, Railawa, pvuka Abwamu suku iyo Mtsamdu, pvuka Mohamed Faidini, pvuka na Salimu, u deuxième gardien, tsi le troisième gardien. Isuku iyo, makati yadja be lazimu renforcer. C'est là où je vais dire à certaines personnes, wakaomba odungu urumia zihadithi kwamba, oh, Wangazidja wao, au warenge ndo Wandzuwani, warenge ndo Wangazidja. Ntsani mwambe mba suku iyo mndru entraîneur principal akorivinga ho, warengula na Sir Djohar. Makati hama izi be lazimu renforcer équipe yatru, mana il nous faut des gens expérimentés. Arongoa mbe lazimu arenge wantru waliomba wana expérience ya première division, be wana maha mishashi. Wallahi ladhimu isuku yo, Naswiri Djohar kandra wazunguha wantru wo de Ndzuwa, de Mwali na de Ngazidja. Alo warenga de Ndzuwani amrenge de Mwayadi. Mana koteza déjà mkini pvalo kana baraka. Amrenge na Yakuti wa Shidomoni, Shirazieni, amrenge na Muhuyu, Larke, Shirazieni. Parce que ce jour-là, wantru wako répondre critères yo ne ze performance sportive ze suku yo, waka de Wandzuwani wararu wao ndo wako répondre suku yo, Naswiri Djohari, wa Shimitsamihuli, atsodjuwa warenge Kwenora, warenge Apache. Awalo wazunguha Elan, awalo wazunguha Étoile du Sud, awalo warenga Mbomo Ndjema, na isuku yo Ibu mwanyehe wa Abdallah Nyanya, na wangina, na wangina wabaki sur le carreau na waka Wangazidja, Naswiri ne les a pas pris, arenge de wao Wandzuwani wao de raindra, parce que on était les meilleurs à notre poste, à nos postes ce jour-là, wakati wo. En 93, équipe ya sélection ya volley ya Komori yo ndzima ya kwenda Maurice, ika constitué na midji mili, Wawani na Waitsandra na Mdomoni umoja arongolwa Wantwasi. Mana yo de midji mili ya koteza volley Komori wakana niveau, watsoshinda wavingwa harumwa zi match zo, waende wandateze. Vavo kwezi watukufu. Zalekeana na isport, yo de ndrongo ntsaho nirongowe. Zalekeana na isport, c'est ça. Lazimu rujue, amba ne, ya majoueurs, yo tsi question ya mudji, na tsi mudji, ya et cetera. Les polémiques, ce genre de polémique-là, il faut wantru walio nazo, yo problème yao watsaha wake nazo. Na waendelee. Zalekeana na ndrongo zangina à côté za sport, izo problème za managérial, toujours rongo, discuter, ah, allez, basi délégation, tsono mwa mtu nangia mwa za délégation, mtsangalie délégation. Après tout, délégation ya Azali, ya makungufu ya Azali, atso vinga, oh, qu'est-ce que j'en ai à cirer, moi ? Et déjà, je comprends pas pourquoi sa famille va y aller là-bas. Je comprends pas pourquoi le ministre de l'Agriculture, de l'Intérieur, de Tiji, de kadha, de kadha. Wantru walio makawaji zimpesa zile, wanu zila wao, les contributions, les impôts du contribuable comorien, ils en ont rien à cirer, ils prennent, ils font ce qu'ils veulent. Ce n'est pas normal. Sur le plan politique, yike mbana, usirengwa mpesa, zilipvwa Ilhamu, zilipvwa Msaidie, zilipvwa Takidini, Tijideni, ma ministre, peu importe, Wandzuwani, wa Mwali, wa Ngazidja, peu importe, ne famille ya Azali, waende harumwa match, waende harumwa match hundi ya pvili, waende harumwa match Kameruni, ne ike mba rina likoli zifanao na porcherie. Rina likoli zifanao na tiji kadha. Rina lopitali zimankona kadha. Rina lopitali zifanao na kadha na kadha. Zinu tsi twabia. Ce n'est pas normal. Yo tsi namna ntru walila wontsi. Donc, rujue mba zo tsi twabia, zo tsi lezitrongo. Azi zo risizi ya vavo, karisenda mbali. I principal information de dénonciation ya twabia mbi zikao de zifonctionne na ma entraîneur wa boli walio Komori. Ikao risapele fédération, ministère de la Justice, ministère de Sport, et conjointement avec les associations de protection des enfants victimes des abus sexuels, wadjiunganye, wasoutenir umwana mtsa unu, wamsoutenir Khaledi, i dénonciation ini ikao de aifanya, arudi, wafanye na, wavele na charge psychologique harumwa zi milieu sportif, na eka ha suspendre, toujours, on n'a pas à leur dicter la forme, mais faire en sorte que ntrongo ikao mba itsofanya onde, itsofanya onde de choc harumwa milieu sportif, ile itsongese, wanatsa walo ma victime, wajue walague, warongowe mbana, wasina djau, au mtru kadha waina djau, au fulani kadha waina djau, au kadha kadha, akafanya ntrongo kadha, au et cetera. Parce que kakarifanya namna yo, vavo ta uwa dhulumulwa, katsosubutu erongoa mana sidjo namba, il risque d'être esseulé, mort de ola lihule, vavo katsodjo erongoa. Azizo, ce soir, risoutenir équipe yatru, allez les Verts, ha nguvu, ha zinamna, ha zidua, quel que soit, en tout cas, ilazimu wananyatru walio Kameruni, wahe mungia tereni, wajue mba wana ntsi ndzima, ilio mengoni hayo, plus une partie de la diaspora, au plus la diaspora, na kakula wa Komori, na wananyatru wasalia walomba wao, wao wa Komori, wa masiwa yangina, au wa Komori wa Maore, wasoutenir iboli, wavendza iboli, au et cetera. Vozi tsone polémique ya wantru wa Shimaore warongoa mare, o wa Komori, o vozi yo, no wambe mba he, sport ini yo ya région yatru. Vahe mwendra Miss Maore, ahipara, wasi pia ro tsoka mafieri, ma Miss Maore, apara, d'ailleurs, ro mvote, wami mengoni mwa wantru, j'ai toujours voté les Miss Maore, kila wamo ka Miss, wamo wavote, au et cetera. C'est important. Vozi, djumo ya djapvani, malgré baridi na zintrongo, je suis allé au stade, nira soutenir équipe ya Shimaore, yaja harumwa i compétition ya Coupe de France. Il en est de même leo rina équipe ya Shikomori, iwaswili udjoho, karisirema mtru nguvu aisoutenir, Be tsiono ta polémique za wandru walio mba harimwa le journal la Maître Première ilirongoa amba i Komori isute, iwaswili pvapvo wandru kasidjivu, wa ma extrémistes kasidjivu, mais après tout, un extrémiste, c'est quelqu'un qui réfléchit pas. C'est quelqu'un qui est toujours guidé, sa boussole, c'est la haine. Quel que soit ce qu'on lui présentera, il trouvera toujours quelque chose pour développer sa haine. Donc, ces gens-là, on peut pas les changer. S'ils veulent qu'on leur aide à changer, on est là à leur aider, à leur accompagner pour changer. Mais s'ils veulent rester dans leur haine, watsodjuwa baki nayo, après tout, wao ndo wadjidhulumu wenyewe, mana ihenia uka isi ratenyi wasosalia, ça ne change, ka isi rizivilia wasuka heureux, rarongoa les Verts, na apvo rishukuriya wananya wa Maore wangina, walio na esprit sportif, warongoa mari soutenir équipe ya Komori, quelles que soient nos divergences politiques, za Maore, Farantsa, Maore, Komori, et cetera. Mais wa soutenir wa Komori, et encore une fois, merci à notre capitaine El Fardou et les garçons. Allez les Verts, ce soir, kamwe ngwapvendze ushindzi, Inch'Allah.